Taş, kağıt, makas. Taş, Taş, kağıt, kağıt, makas. makas. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeğenimle ben Ordu'da yaşıyoruz. Sık sık köye çıkıyoruz ve köy işleriyle uğraşmayı da seviyoruz. Evet dayı, bunları yaparken de oldukça eğlenceli vakit geçiriyoruz. Eğlendiğimiz bu dakikaları da sizinle paylaşmayı düşündük. Sıkılmayın diye de videoyu biraz hızlandırdık. Sadece köy işleri yapmayacağız değil mi dayı? Orada gezebileceğimiz birçok yer var. Biraz da gezebiliriz. Ne dersin? Beğeni gelirse neden olmasın ki yeğenim? Evet dayı, bugünkü rotamız Perşembe'nin Sarayköy'ü. Orada bizi ne görevler bekliyor? Bugünkü görevlerimiz odun kesmek, pat patı çalıştırmak, e, meyveleri soğuktan korumak için birkaç önlem almak, bezelyelere çangal dikmek vesaire gibi görevlerimiz olacak. Tabii hava müsaade ederse.
Hava müsaade etmediği için görevlerimizi tamamlayamadık. Ancak size eşsiz manzara sunmak için Hoynat Adası'nı ziyaret edelim dedik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimlerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.